How many of una know this instrumental? When dem wan talk one nonsense motivational quote. Life, you move. You continue to move. You move. You move. Where you dey move go? What die for moving? The journey of a million mile begins with a step. No be when you dey go Eleme o, you go need transport. Forget those things o. Two heads are better than one. No be when you follow craze person o. You go shock, you go chop down your head. Bring it down, bring it down. Port Harcourt. My name is Arinze Baba. As a matter of fact, if you look me, you know I'm a millionaire. How many of you know I'm a millionaire? Wike gave me 10 million naira on Thursday, 12 p.m. The money finish on Friday, 1 p.m. Na that time I know say this Port Harcourt people poor. Honorable, una dey try o. No problem wey dem no tell me. Dem call me till I come begin dey behave like una. Na me come dey say, check who dey call, check who dey call. Who dey call? Abeg, I no wan pick, I no wan pick, I no wan pick. Hi, money is good. Jesus, lay. Oh boy, I no believe say na me fresh like this. Poverty, thunder, fire you. Una dey look my leg. Forget am. If we can't buy original, we buy original fake. Something must, you know? Ladies and gentlemen, you know say when you sit down for front seat, pastor come point you to read Bible. Now you go know say King James Version hard to read o. If pastor dey preach, come say, brother, stand up, read Genesis chapter 1. No matter the school wey you go, you go forget am. Dem tell one man to read Bible, pastor go first tell you say, open to Genesis chapter 1. He go come leave you, jump go another person. As dem call the next person, come back to the guy, read. Small thing wey go read, that thou mayest, you forget am. Na him begin look the thing. Pastor say, read am. That thou mayest. Pastor say, we have mayest dey for Bible. That thou mayest. Pastor say, read am. Goest, comest. And pastor look at my brother, livest. Grace. Sincerely speaking, I no dey open Instagram again. Thank God say September don finish. There were too much problem on Instagram. If no be Buhari, na Ronnie Omokri. If no be Ronnie Omokri, na Tonto Dikeh. If no be Tonto Dikeh, na Kpokpogri. If no be Kpokpogri, Bobrisky. Na wow, the one wey even dey vex me pass na Tonto Dikeh and Kpokpogri. Two adults just dey for internet dey worry us. Wetin shock me, Tonto Dikeh dey vex say the guy record am, say he get her sex tape. I said that's wrong for a man to do. But what do you expect? The first one, you say na 40 minutes. The guy has no proof. So this one record and keep so that in case you say na 40 minutes, there will be a. No be me o. Ladies and gentlemen, if you fly plane with honorable dem, now you go know say people dey fear. These people dey fear o. We dey fly from Abuja, dey come Port Harcourt. As we reach Port Harcourt, na him dey announce say, see this pilot, I don't know wetin dem dey smoke. Na him the pilot announce. Ladies and gentlemen, we've been trying to rove around to see if we can land you. The weather is actually very bad, but we still have fuel that will last us for another 30 minutes, and then if we're able to see a good weather, we'll land you. I shock when honorable shout, "Go Owerri o, go Owerri o, go Owerri o." Ha! You go, go Owerri now. I tell you, this man dey fear o. Chineke. Ladies and gentlemen, you know, boss come, dey talk about my father. The only man, see, the money wey Wike dash me, nobody don dash me that kind of money before. Once, 10 million. I no fit sleep o. If I wake up, I go look the alert. I say, "What? In my account? Once?" Pa! You know I love Wike. If you see, Wike no go fit talk to you, make you no reply. If you no reply, they talk to you. As for instance, I just, ladies and gentlemen, let's make welcome. Maybe one come do opening speech for this show. Yeah, let's make welcome His Excellency, the Executive Governor of Rivers State, Chief Barrister Ezenwo Nyesom Wike. You see those band people wey him dey carry? Something dey worry them. Some people think say we dey use juju. You come come out. Ikwerre man, Ikwerre people dey, Ikwerre man go. I'm a go. Eleria man. Ikwerre man no trust anybody wey give am microphone. As governor collect microphone, go watch all him speech. Him go first tap am. Him go still blow am breeze. Him go come start. Let me first and foremost congratulate AY for this show he's doing today. October 1st is normally green, white, and green day. But today you can see that we don wear green, white, and because the country that we are now, even the green, the white and the green, we are confused. Because everybody is fighting everybody. Even my brothers from the south south that we are talking about VAT, none of them is talking again. Because I don't know what is their problem. But me, I've told them, I prefer to stay where there is a malaria instead of to go where there is a. Because malaria is treatable, but cancer at stage 1, you are. One thing I want you to know in life is, if you don't have, just melembe. Because if it didn't dey, two flyover for you. Ladies and gentlemen, I tell people who care to listen, whether you like am or not, as a man, the problems wey we dey face long o, challenges long. But wetin you go do? You dey live your life. I don dey enter plane for more than 15 years. See, eh? So you know wetin I dey talk. See, to piss inside plane, if you enter for the first time, e no easy o. Because you see all those air hostess, that thing wey dem dey do, safety na lie. That thing wey say, in the course of landing of water, there's a wetin wetin under your chair, pull it out, wear it. If you land inside water, who go open the door wey you go put that thing dey go outside? If you land inside water, all of una don die. Wetin you dey talk? Make dem leave all those. Na me dem dey talk. I go just put something for my ear. Oxygen mask will drop. See, once plane do kpik, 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 you no dey even know where seat belt dey. Not to talk of oxygen mask wey dey drop. Which oxygen mask? Everybody dey fear everybody for inside plane. Blood of Jesus wey dem don shout inside some plane, eh? E go reach to wash all our sins away. Because, see, I dey fly plane. The first day wey I enter plane like this, dey travel, boy. See urine. I say, "Man, go ease myself." Omo, I dey look everywhere. I wan see where they write. I see as that plane write toilet. I wan see where they write toilet. I say, "Okay, get one wey they call convenience." No convenience. I just dey see exit unit. They go write for French, "Coupe ta vie." I say, "Ah." I just get up, dey go the coupe ta vie. As I reach there, na the air hostess just waka come meet me. "Where you going to?" I say, "I want to ease myself." He say, "If you open that door, we die here." Now I come coach as a Port Harcourt boy. I say, "Where can I ease myself?" Now I point somewhere, they write am lavatory. Now I waka enter there. Omo, I look the thing, look the thing. I wan piss, but where I go flush am? Everything na pressing button, pressing button. Make I no press the one wey plane go take crash. I just quietly carry my piss go sit down. As we dey come back, I say we are going to Port Harcourt, I go piss. Highest we fight for airport. My people dey there. I just enter piss, leave the urine, go sit down. Igbo man wey dey inside plane, na him first time too o. Igbo people, anywhere dem dey, I believe say if dem reach heaven, dem go speak Igbo for God. Anywhere dem reach, dem must speak Igbo. Dem no know whether dem dey hear Igbo. Igbo man just go the place to piss, come notice say urine, early morning urine, green one dey. Na him waka come meet air hostess. Bia, onye nyụrụ mamịrị? Na the air hostess say, "Can't hear you." Say, "Onye nyụrụ mamịrị?" Who piss? Na him the girl say, "Come meet me." There, give your mama. You wanna flush, eh? Waka enter inside the plane, respect and look the thing, come out. The guy go, come back again. Mama, I can't tell. You flush. Wash your hand, come on, my brother. Get in there so now. What dey worry you now? I come dey hold myself. I come carry am, strong with am. Reach there, I come say, sir, respect you because you're an older person. Don't do this. You're embarrassing me. People were taking pictures when I was entering this. I'm a celebrity. Don't put me on this top for the wrong reason. And then the man laugh. Celebrity, when I flush, I don't mind again. I just say, the man. Now, I say, what's your problem? That there's a urine there, why not flush it and then you ease yourself? Then the man come laugh. Do I know where to flush it and I'm disturbing you? Come on, come, let two of us go and look for it. I live with this, ladies and gentlemen. Are you ready for me? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. I mean, I know this song wey dey reign now. Dorime, Dorime. Una know that song? Oh boy, my brother, Igbo people strong o. Dorime, wey we dey sing small small here. You go buy drink. You know say if you buy drink, you go just keep am for your side. Dey drink your thing, nobody know. But now, if you buy drink, you go first off light, come on am. The chief, the chief. The chief, the chief. Na so dem dey behave when my house rent don dey expire, dem go come outside. Chief, chief, I greet you, sir. Oh boy, I go pick this money to the last kobo before I comot. So, these people, dem don senior you too much o. And your own na hard currency o. Bros, I also, ha? Ladies and gentlemen, I go club for Aba o. I reach there. Dorime wey we dey play small small here. Aba people turn Dorime upside down. Sing am high life version for inside. Hey, hey, na so e happen. Abeg, if my money fall near you, bring am outside. I know you, I know you, no be for money matter o. Me and you go fight for outside, you go shock. Now, ladies and gentlemen, I just enter, the next thing wey I just see. Na so dem just carry drink to go give somebody. Na him DJ play o. Drop am, but reduce am. Na Dorime dem wan sing o. Ha. I come dey look dem and say, ah, ah. Na so this people dey do their own here. Dem just light am. As dem light am, na so dem dey waka small small. Ọ na-aga, ọ na-aga. Ọ na-aga table 25. Ọ Chukwuemeka zụrụ ya. Ka e bugara ya na table ya. The next one ya na. Ọkwa Chukwuemeka zụrụ ya o. Oh. Before, before, we dey buy am small small. Dey drink am small small for club. But now things don dey change, nwanne m. As dem dey bring am dey go, you go dey hear something like this for the DJ man. Give the DJ one bottle o. Give the hype man one bottle o. Then you bring the rest for my table o. Dorime, amen. Dorime. Dorime, Dorime, amen. Amen, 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 amen. Dorime. No be this joke be my problem o. Ọgwụ ego a ndị ya na-ego m o. I no wan find 500 naira. Ị gaghị like my style o. As I dey go like this, bro. Dorime, amen. God bless you, Port Harcourt o. Go, my friend. He has to make some crazy noise for that. So, so. So, so. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.